Salvete, sodales! Adsum hodie Andreas ad Latine Ludendum. Hoc est Ludamus cum Lac. Est series, certe est series spectaculorum, in quibus Latine loquimur, ludentes, nugantes, garientes, et admodum lusibus delectati. Prodolor hodie aberit iterum Ilsa ob luem, nam ea lues coronaria, quae COVID vocatur, in eam iam transivit. Ergo est Prodolor paulo difficilius, quam ut adsit ei. Fortasse audiisti eam tussientem, fortasse non. Ea est prope me, sed etiam Prodolor neque ludere neque Latine loqui hodie nobiscum poterit. Bene, sed sat de his rebus. Salve, Otoma, salve, Cheese is great, caseus bonus est, 24, gaudio te adesse, o frater mi. Bene, constitui hodie. O, salve, Nicola, salve multum, Nicola, ego sum Weba, gaudio te adesse. Bene, bene, bene. Numquam antea lusi ludo quo sum lusurus. Nomen ei est Arca. Est Ark, nonne? Ark Survival Evolved. Fortasse Arca agitur de superviviendo. Numquam lusi, sed multa de hoc ludo bona audivi. Videamus igitur qualis sit. Estne bonus ludus? Malus? Placet? Displicet? Equidem nescio. Sed est tempus ludendi, hoc prorsus scio. Bene. Ut videtur, primum debemus, bene, personam facere, personam constituere, nonne, hoc in ludo, ergo primum de colore cutis, hoc satis placet, ergo hoc agam, et deinde de, o, quid facio? Nescio quomodo, bene, fortasse melius esset si hoc agam, bene, si hoc agam, nescio, mure computatrali. Bene, bene, de colore crinium, de colore comae, ille erit, bene, rubro, subrubro colore. O, bene, ecce. Ille est valde nervosus, maximos musculos habet ille, multo maiores meis. Bene, de colore oculorum. Ecce facies eius. Ille videtur satis severus, an non? Satis severus homo. Bene, de colore oculorum. Bene. Habebit oculos rubros et capillos caneos habebit. Bene. De magnitudine capitis. Fortasse erit caput mediae magnitudinis. Non faciam maximum caput, neque minimum. Bene. O, etiam, bene, de facie, de magnitudine faciei. O, bye bye. Hoc minus placet, ergo fortasse, non, non, potius etiam mediae magnitudinis, o, ecce. Bye bye. Facies eius tumet. Bene, tumet, non haud, bene, fortasse talis magnitudinis erit facies eius. Bene, de latitudine capitis, placet. Omnia haec satis bene se habent, nonne, quod agitur de latitudine, altitudine, et fortasse nescio quid dicam pro hac re. Etiam agitur de altitudine quodam modo, fortasse Latine dixerimus hanc quoque esse altitudinem. Bene, de magnitudine colli, quod habet, satis placet, fortasse paulo maius collum habebit, nonne, ille est valde nervosus, musculosus, ut aiunt. Bene, et o, placet, fortasse in medio quoque. Bene, nunc de pectore, pectus est iam, o, bye bye. Minus placet, Nimis magnum est hoc pectus, nimis magnum, ergo diminuam, nimis parvum, mediae magnitudinis. De umeris iam, de umeris. Babae. Ecce, tam magni sunt umeri, minime vero. Fortasse etiam paulo maiores umeros habebit ille. Ille est valde fortis, nonne? Valde validus, validissimus dicitur fuisse Hercules. Bene. Babae. Non, haudquaquam, nonne, ecce ille videtur fere melonem habere in bracchiis suis. Haud, bene, recte dicis, o Thoma, ecce, ecce pectora, placet. Bene, bene, bene. Iam de trunco, bene habet, iam de bracchiis, iam manus sunt mediae magnitudinis, placet, non sunt nimis magnae neque nimis parvae. De longitudine, fortasse paulo, haec brachia videntur satis longa, nimis longa. Fortasse talia magis placet. Non sunt nimis brevia, neque sunt, fortasse debeo, ita, placet, placet. Fortasse paulo longiora, paulo longiora. Ignoscas, quod agitur de proportionibus, ignoscatis, quod agitur de proportionibus, debeo cogitare paulum, nonne? Non saepe cogito de proportionibus hominum, ipse non sum artista, non solum pingere neque delineare formam humanam, quare debeo cogitare paulum antequam rem fecerem. Bene. Oh, ille est Popeye ille nauta. Non, non, non erit Popeye ille nauta. Neque tam multum tumebit. Ecce, et, oh, babae. Fortasse mediae magnitudinis quoque. Ecce. Bene, de cruribus. Ecce, crura, brachia, fere truncus, nonne, est pars superior hominis, et caput. Bene, omnia haec. Bene, brachia satis bona videntur, sed paulo maiora crura, nonne? Ille numquam omisit dies crurum exercendorum, id est ille numquam omisit lecde. Bene, semper crura sua exercet. Bene, bene, hoc videtur satis facilis. Quid est nomen ei? Quid debet esse nomen? Quid est nomen? Fortasse nomen erit Marcus. Nomen ei est Marcus. Placet. Satis fortis, validus, satis pulcher quoque. Ergo, haec est persona, quam facimus, quam constituimus, ludamus iam. Numquam antea lusi, ergo, modo expergiscor, modo experrectus sum, sum in cute mea, nonne, aliquid in brachio, in articulo, nonne, in articulo manus. Bene, quid est hoc? Ah! Est dinosaurus! Est pterodactylus! Sunt dinosauri hoc in ludo! Quam iucundum! Etiam ut sciatis, si veritis, bos, nonne, vocabulum dinosaurus est vocabulum Graecum, nonne, sauros Graece est Latine lacerta, nonne, est sicut animal quod rapit, etiam, et terribilis vel horribilis vel quod terret, nonne, ergo denosauros est lacerta terribilis, nonne, dinosaurus. Etiam est, hic videtur draco Comodonis, est, oh, est dinosaurus! Est infans, est Lustrosaurus. Oh, non possum, est tam pulcher, salve dinosaure! Laetus, laetor quod dinosauri adsunt in ludo. Bene. Ergo, quid faciam nescio. Fortasse mihi eundum est ad lumen viride. Fortasse caute appropinquabo lumini viridi et structurae huic. Nam quid sit, nescio. Aperire, nam non sat graduum supervivendi. Eundum iam in alia loca. Oh, ecce! Et quomodo possum ire ad inventory? Aha! Ecce, nulla haec habeo. Bene, sed ecce, oh, est quod impositum est in brachio, quod implant dicatur, nescio. Ergo, aha, placet. Non possum quicquam uti, nam non sat bonus sum, ut videtur, non sat peritus sum. Oh, quae sunt engrams? Quae sunt, nescio. Aha, oh, possum scribere aliquid. Aha, est instrumentum, bene. Nil habeo de tribu, tribu Marci, est tribus Marci. Ecce, omnes me sequi debent. Numquam hic ludus totus nescio, conor discere. Quomodo, estne hoc? Ah, intelligo, iam perveni ad gradum secundum, ergo possum discere, aha, possum discere, facere, construere hastam securim saxosam, vel mihi videtur operae pretium hastam facere posse. Et fortasse, oh! Oh. Non possum omnia discere, sed habeo iam, possum facere, possum construere hastas et ignes. Bene, opus est autem, ad hastam faciendam, opus est, nescio quid dicam, sunt flocci fere, opus est floccis, et saxo, et ligno. Bene, sed quomodo lignum multae arbores. Oh! Oh! Possum premere. Oh, ecce. Oh, aha, quomodo, aha! Oh, bene, ego sum Marcus, ego vulnero arbores! Rar! Ego sum Marcus! Bene, ecce me. Sed omnia haec colligere possum, si hoc agam, etiam ex solo, ex terra, possum colligere alia, nonne, id est baccas nonnullas, comedere. Sit. Oh, quid est hoc? Ecce! Aliquid boni feci! Tot habeo, semina et baccas, babae! Oh, audio aliquid. Audio aliquid sonantem. Oh. Est dinosaurus. Salve, Pterodactylus. Vale! Bene, per se Pterodactylus, nisi totus fallor, non est dinosaurus, sed placet. Hey, ecce! Jesus Great 24 habet illud hype. Bene, gestit? Gestit? Optime. Bene, ergo nolo hoc. Sed volo, quomodo hoc agam? Ah, bene. Et possum fortasse plus in fortitudine imponere, nescio? Ah, bene. Videtur, ah, bene. Bonum consilium mihi quidem videtur. Ecce! Quater gestit! Semel, bis, ter, quater! Optime. Fortasse, gratias tibi, o Thoma, o frater mi, o optime. Bene, opus mihi videtur esse hudria, nonne? Hoc dicam pro eo quod waterskin dicatur, est hudria vel aliquid eiusmodi. Est vas quodam in quo aqua implere possumus. Ergo videtur operae pretium hoc habere et bracas habere. Nonne, his rebus usus potius potero supervivere, an non? Est paulum facilius hoc agere. Bene, et hocne facere possum? Quomodo res faciam? Id est, bene, habeo hoc. Fortasse sunt alia mihi colligenda. Bene. Ut dixi, numquam antea lusi, neque regulas huius ludi inspexi. Bene. Da mihi plus ligni. Plus ligni. Plus ligni. Nolo frumentum. Nolo stramentum. Nolo stramenta. Ecce. Plus ligni. Ego sum fortis. Ra. Ego pulso. Marcus pulsat. Ra. Bene. Aha. Et plantae removebuntur, evanescent, cum omnia summam, vel sumserim, quae quidem continentur his herbis. Placet, placet. Bene, quid iam est faciendum? Ergo, habeo multum huius materiae, et quomodo possum? Volo rem facere, volo rem construere. Quomodo possum hoc agere? Ah, nondum possum. Ah, nonne possum hoc facere, an non? Quomodo ludatur nescio? Fortasse hoc? Aha. Ergo est valde difficile ludere hoc instrumento. Vel difficilius. Iam habeo illud autem. Feci illud. Quid iam agam? Bene, aha! Et nonne possum? Aha, ecce. Usus sum. Feci, nonne, rem feci. Quid hoc? Possum etiam hoc, nonne? Aha, intellego. Mihi nomen est Marcus. Ecce, mihi nomen est Marcus. Ubi sim nescio. Adiuva me. Adiuva me. Quaeso ut mihi auxilium feras. Nunc veni. Bene. Scriptum est. Fortasse nemo Latine loquetur. Nescio. Aha. Vestimenta videntur bona, nonne? Ergo, sed non est faciendum. Aha. Volo dormire posse? Volo res ex stramento facere? Fortasse etiam haec? Placet. Fiat. Aha! Hoc instrumento usus potero celerius atque facilius arbores decidere, nonne, arbores caedere. Aha, etiam maiores arbores decidere potero. Ecce. Aha! Tantum evanescunt. Ecce! Novum gradum sum adeptus iam? Hic ludus videtur satis facilis. Bra, bra, bra. Pulso. Oh, oh. Sum fessus. Sed fortasse... Ah, intellego. Ah, opus est mihi cibo. Bene. Volo construere posse illud. Opus est mihi cibo et aqua. Ah! Cacavi! Scriptum est: In summa parte Albi dixit tu cacasti, tu, quid? Album exoneravisti. Veni! Opus est mihi cibo. Gratias. Cur? Bene. Bene, debeo autem, debeo ignem facere. Sine igni, quid dicam? Aha. Possumne? Non habeo. Bene, ergo opus est mihi. Aha, pulchre. Et hic est modus quo saxa accipiam. Bene, sunt multa ibi saxa, pulchre, ergo. Iam cacavi iterum. Quid hoc rei est? Et opus est mihi saxi, sed non, sed ubi est, aha, ecce, est corpus Dodonis, est dodo, est avis, nonne? Iam habeo corpus eius, et debeo iam construere hoc. Non habeo satis. Non habeo satis illius. Sed possum hastam facere. Faciam, hercle. Videtur satis bonum consilium, annon? Bene, nonne hastam habere videtur mihi quidem bonum consilium, et ponam ibi. Pulchre. Sed sine dubio, sine igni moriar. Nonne, est vere prima regula supervivendi, nonne? Sine igni vivi non potest, nonne? Fieri non potest ut vivamus sine igni, fieri non potest ut vivamus sine aqua, sine cibo, sine omnibus his rebus. Ubi nam est corpus? Ibi est. Bene. Ergo nolo necare eos, sed mihi etiam appropinquant. Aha, non! O bene. Ergo possum iacere hastam, nonne, ut fere pilum fiat. Et eo potero fortasse facilius necare eos, eos qui procul a me sunt. Bene. Bene, volo hoc autem facere. Ergo struam. Sed ubi est ignis? Ubi est ignis? Ecce. Volo hoc facere, nonne? Id est etiam rursus cacavi, babae. Aha. Et fortasse, bene, possum coquere sic? Non est modus coquendi. Non est modus coquendi. Putabam me coquere posse tali modo. Ut patet, sic coquere non possum, ergo eam avem frustra necavi. Veniam peto abs te, o avis, nolui certe te interficere sine causa. Bene. Novum gradum adeptus sum. Et, bene, esurio et sitio. Fortasse igitur hoc est faciendum, nonne? Aha, bene. Sed nonne, videtur melius consilium posse facere haec omnia. Nonne, id est vestimenta facere posse. Aha. Possumne? Oh, non! Augeo, augeo! Non iam algeo, sed pluit. Ergo sine dubio mox ignis extinguetur pluvia, nonne aqua extinguetur. Bene, bene, bene. O spectatores, ut valetis vos hodie? Bene valetis, male valetis, ut valetis vos? Quid faciam? Iam nox appropinquat. Bene, fortasse. Bene, debeo. Bene, possumne has baccas comedere? Ah! Baccas comedere possum. Ah, pulchre. Ergo baccas comedere possum. Et etiam est radix quaedam, baccae aliae, quomodo dicantur nescio, nam est bacca amarus, vel amara, placet. Bene. Quid est quod faciam? Nonne? Nescio. Quid est hoc? Bene. Puto esse bonum consilium. Si haec faciam, certe. Nonne? Nam sine his rebus multo erit difficilius. Bene. Aedificium faciam, nonne? Ergo, primum autem induam tunicam. Ecce, ut frigus arcere possim. Et braccas geram, ut frigus arcere possim. Et iam. Bene. Primum. Volo aedificare. Oh, bye bye. Quid est hoc? Volo autem aedificare illud. Sed quomodo? Salve, Luci Tulli! Gaudeo te adesse, ut vales tu hodie, amice? Iam ludo Arca, nonne agitur de... Oh. Cacavi iterum, nonne alvum exoneravi. Numquam lusi, sed agitur de superviviendo, et opus est mihi cibo. Sine cibo moriar. Bye bye. Fortasse fierine potest ut reficiam hoc. Possumne hoc reficere? Et bene. Et gaudeo vos optime valere, o Luci mi. Et ita est mihi satis ignotus lusus. Sed fuit mihi discipulus qui quidem asseveravit hunc ludum esse iucundissimum atque valde bonum et omnia haec, ergo putabam bonum consilium fore, si hoc ludo luderem. Et usque hoc placet, sed non multum docetur quid agendum sit, nonne? Ergo omnia fere conicio quid agendum sit. Nam nescio. Ah! Marcus pulsat! Nomen personae est Marcus. Ergo Marcus pulsat! Ah! Etiam est cavendum, nisi fallor debeo animalia venari, nonne animalia necare, ut supervivam. Hoc nesciebam, sed si displicet videre, nonne, animalia vel bestias vulneratas vel interfectas vel ita porro, quod quidem intellego, est cavendum. Bene. Pugnis utor ad arborem decidendam. Bene. Ecce, quid iam sit faciendum nescio, sed bene, opus est mihi cibo. Sine cibo iam moriar, ergo fortasse hae baccae comedam. Baccae, baccae, baccae. Vocantur mejoberry. Fortasse agitur de bacca meliore. Nonne? Comedam. Comedam omnia. Nom, nom, nom. Baccae sunt consumendae. Meliusne valeo? Meliuscule, ut videtur. Est mirum. Sic videtur, ita, lignum est colligendum, ut in Minecraft et talibus lusibus. Ergo lignum est colligendum, alia quoque sunt colligenda, sed quod est maximum est, nonne, cibi, sed nulli cibi mihi sunt, nullos cibos habeo, et avem quandam, nonne, dodo necavi ad cibos colligendos, ad eam coquendam, neque autem potui illud comedere. Ergo, quomodo res edam totus nescio. Salve, aves. Ut vales hodie? Salve. Est pulchra aves, nonne? Possumne bibere? Nescio. Volo bibere, sed nescio an bibere possim. Necne. Ah! Est piscis. Fortasse piscari possum? Fortasse piscandum est? Ut verum fatear, totus nescio. Totus nescio quid agendum sit. Iam conicio. Conicio prorsus. Aha. Fortasse aliud agam, aliud faciam, aliud construam. Et hoc instrumentum habebo. Bene. Sed quid faciam nescio. Quid agam, quid faciam, totus nescio. Doleo, aves! Oh, intellego! Ita fame mori possum. Ita possum mori fame, siti, frigore, omnia. Doleo, aves! Est opus mihi venatione, debeo venari, oportet venere, ne moriar. Est lumen purpureum. Eamus ad lumen purpureum. Videamus quid ibi sit. Bene, bene, bene. Currere non possum. Bene. Fortasse novum. Oh, bye bye. Quomodo, bene, scribam hoc. Quomodo ludam nescio. Quid agendum sit nescio. Vincere conor. Nec mihi videor posse. Scripsi. Cur? Nescio, sed feci nihilominus. Aquas. Aha. Fortasse bonum sit hoc habere? Nescio? Et fortasse illud? Quidni? Eam avem quoque venabor. Aia. Aia. Oh, non. Bene. Hasta fracta est. Sed non refert. Quid est hoc? Bene. Sunt saxa quaedam. Oh, bene. Est cacatio bestiae. Placet. Certe semper hoc desiderabam. Nolo. Sed frigus patior. Ergo est faciendum. Addam haec. Ut, ecce. Ut frigus arceam accendam ignem. Quid iam sit faciendum nescio, sed fortasse fortasse carnes coquere possum? Aha. Suntne iam cocti? Non. Sed sunt carbones, placet. Aha! Coctae sunt carnes. Sic carnes coqui possunt. Bene, hoc totus nesciebam. Babae. Ergo debeo expectare. Bene, carbones accipiam et carnes coctas sumam. Placet, et fortasse, ecce, carnes coctas comedam. Bene, hoc. Placet. Fortasse utar potius, bene. Utebar illud, sed videtur melius consilium uti suntesi tesserarum et alia, nam, oh, prave feci. Fortasse non. Nescio quid faciam. Ignoscatis. Conor instrumentis ludendi uti aptioribus. Sed quid faciam nescio. Oh. Bene. Ecce. Plus carnum. Plus carbones. Et dabo etiam plus ligni. Ne extinguatur. Sed etiam opus mihi videtur, non hoc. Non hoc. Illud? Ecce! Oh, advesperascit. Advesperascit. Nonne est valde cavendum. Volo autem primum plus ligni. Nonne? Sine ligno ignis extinguetur. Nolo, certe, ignem extingui, nam hoc semper mortem fere indicat, nonne? Oh. Adestne tecum, o Luci mi, filia tua, quae Latine loquitur? Adestne tecum? Oh, vix videre possum. Tota familia? Salve, familia Lucii. Salve, filia. Babae, iucundum. Uh-oh. Audio. Aliquid strepitus. Adeo aliquid mali. Quid sit nescio, sed satis timeo. Bye. Omnes et Iulia et uxor te salutant. Ah, gaudendum, Hercle. Bene, valde vos admiror, quippe qui doceatis filiam Latine loqui. Es Hercle optimum, sine ullo dubio, vos maxime laudo hac in re. Bene. Quomodo hoc agere possum? Id est hocine? Quomodo possum descendere in indice? Ignoscatis, iam sunt difficultates cum instrumentis ludendi, cum moderaculis, cum his rebus, neque puto me posse, volo, bene, volo descendere. Quidnam fiat nescio. Ignoscatis omnes. Est Hercle iucundum. Bene, est optimum. Optime narras. Etiam narratis, ut puto. Bene, sed. Uh-oh. Bene, plus ligni. Et carbones accipiam. Et carnes. Et plus ligni etiam dabo. Bene. Ne extinguatur. Fortasse etiam, si fieri potest. Ecce. Placet. Fortasse etiam potero. Aha. Bene. Feci casam. Sed oblitus sum portam aedificare. Nonne? Sine porta tantum est casula, est arca, quaedam exire non possum. Bene, numquam dixi me calidum esse. Bene, fortasse quid faciam nescio. Fortasse possum hoc destruere? Ah, bene, oh, bene. Oh. Bene, destruxi. Et ecce. Portam. Uxor inquit, inscivi. Certe, non dubito quim scivisses. Equidem vero non animadverti. Non animadverti. Oh, bye bye, quid est hoc? Quid est hoc? Quid est hoc? Bestia quaedam. Ah, non! Me cellabo, me cellabo! Usque ad tempus matutinum. Noli me necare. Sum benignus. Sum benignus. Bene. Aha. Fortasse hasta utar. Bene, iam habeo. Ubi es? Veni. Veni. Veni huc. Hoc nullo modo iuvit. Ita cavebo. Caveo multum. Nam me iam paene necavit. Quid agam autem nescio. Ah. Hoc primum. Bene, optime. Pulchre. Tandem aliquando potero defendere. Quid est hoc? Putabam me fecisse? Ah, non. Prave feci. Ecce, ibi sunt. Et haec sunt gerenda. Iam sunt mihi vestimenta omnibus in corporis partibus. Optime. Et etiam hoc habeo. Bene. Ubi est? Veni, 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 veni. Si intus maneo, frigus non patior. Sed veni huc! Furatus est! Meas carnes coctas! Veni! Veni huc, veni huc, veni huc, veni huc! Bene, est mihi manendum intus. Fortasse usque ad tempus matutinum. Quid iam faciam, nescio, fortasse. Bene, non possum illud facere. Fortasse hoc? Fortasse hoc erit melius. Nam sine carnibus, sineque sine cibis, nonne, nihil agere potero. Veni huc! Veni, o avis! O, quid est hoc? Non! Actum, actum est. Ubi est? Ubi est? Paene actum est de me. Utrum dormire possim necne? Nescio. Videtur satis bonum consilium. Nonne, puto me haec facere posse. Esse non. Non sunt mihi materiae ad lectum, ad grabatum faciendum. Fortasse currere debeo? Nescio. Non sunt mihi carnes. Oh! Possum cacationes aliorum comedere? Displicet. Displicet. Ah, papae. Ita valde sapit, sine dubio. Bene. Quid agam, nescio. Non possum, nescio cur, sed non vult descendere. Nonne? Quid agam, nescio. Bene. Ah! Puto avem exiisse. Puto avem me reliquisse. Tandem aliquando. Bene, ergo. Bene, nihil videre possum. Bene, volo autem invenire avem. Nonne, si avem interficiam, nonne, Fortasse per noctem supervivam. Sic ipse cacationes comedi. Cacationes comedi. Debui, nonne, ad superviviendum. Ut verum tibi fatear, nesciebam me cacationes comedisse. Ergo fuit malum consilium, sine dubio. Numquam consulem aliquem ut cacationes aliorum comedant. Oh! Aliquid comedere debeam. Suntne mihi baccae? Sunt, sunt. Ecce. Bene, sunt baccae caeruleae, nonne? Azulberry. Bene, has baccas comedam, et dein faciam non possum. Esse opus, fortasse opus est mihi saxo vel alio ad, bene, ad ignem faciendum. Iam vero ignem facere non possum. Sed materias colligo, materias necessarias colligo ad, nescio, ad aliquid faciendum, hercle. Sed paene mortuus sum ob famem, ut videtur. Ergo non possum, nescio cur, sed bene, non refert. Quid agam, nescio. Fortasse, bene, non possum uti illis punctis, sed sic est malum consilium. Bene. Bene. Omnes, puto hodie tempus esse finis faciendi, pro dolor. Ah, bene. Hodie finem faciam. Nam sunt alia pro dolor mihi hodie curanda, sed habeo in animo hoc ludo denuo ludere, et fortasse melius ludere potero. Sed gratias vobis omnibus ago huc advenientibus ad mecum ludendum, praecipue vos, o Luci et Iulia et Uxor, cuius nominis sum ignarus, ergo ut postea mihi des, quaeso. Interim autem omnes vos curate ut quam optime valeatis in proximum. Valete, sodales, gratias plurimas. Lucia, bene. Vale Lucia, vale Iulia, vale Luci, in proximum omnes.